สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hpehꞈ-oˬ, internet hk'a bon mvuhˇ hpiˇ ve hpawˇ e k'oˆ leh internet Internet mvuhˇ hpiˇ ve hpawˇ internet maˇ hpaw laˇ lo chaw na awˬ e k'o, awˬ e hk'aw lo e maˇ gaˇ tehꞈ. Le, internet maˇ hpaw laˇ ve lawˬ le chaw computer hk'aw lo e maˇ gaˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o laꞈ awˬ mehˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o, g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heꞈ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heꞈ mehˍ le. Chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Ok le, chaw paˇ hpehꞈ awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ hpawˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ laˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. Chi teˇ nyi nyi mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ leh g'a